Hola, hola, hola. Ku-grand legazi mfethu. Aku-grand mina njengoba wazi njengoba ushilo mina ngala kuyenzakalani kanti. Ya ku-grand bra wami. Nami sengithole nakwethenda lapha. Udala ziphi ngalana mina kasukela usuke ngale angicabangi ukuthi ngilethe into takho lethi botiyenda ngale yebo uhlupha mani. Hayi mfethu nawe yazi musi ijob mfethu vele kumele silale edlile ngoyenza njani. Ya mara ngiyafrustana njengoba wazi ukuthi vele kufuna ubhekele endlini ukuthi silale sidle njengoba sisoyithunga la funa sibone ukuthi siphanda njani. Hayi mfethu lokuningi sokubona phambili themba mina. Hello. Baba ngiyazwakala lapha evi baba. Ngilaphozini mina babe. Hola. Babe. Hamba. Akuyancenga mfethu. Bosoloku mna ntana yami mara. Hayi baba mina bengisolo ngizwakele ngisendlini ntwana yami yathi ma. Ufantana maye ngitshelani mfethu. Hayi baba lokunguwe lofonele mina uthi ngivele mos. Intano yathi musinawe ntwana sibhizi ngolayini mfethu kudaleka ezinye ngala ntwana yami ngike ngushayela icall ntwana. Kuchunakalani mfoka baba kuchunakalani? Hayi mngani wami nangati mngani wami kumbe kucabanga kuphela lokwasikoloza maybe kutobuya. Lokuthini besikhabandela lokwasidudla ke. Mina ngithi ngala ntwana ngishovana netindo tami ngala yabo mngani wami. Mangithi ngivele ngihlangana lokwasikoloza ngithi ngifuna ukukususa endleleni yami eloko mfana kwakuphonya kwavaleka mara nginelithemba la lokuthi kutobuya lokho mfana utya. Kanyiwa mutsenfuthi. Hayi mngani wami ungamangali mase bakuvelela labafana abatokujeopardize lapha ngabe bona batokubamba sekungekho mngani wami angifuni ukufihlela nepower lomfana. Hayi baba lokubavela ke. Into ngiyacabanga bebafuna wena mfowethu. Maye ntwana bayavela wena usangidlela ukuthi bavelile nami into khona kuba watch out. Bengakutshela njani ngoba bongabami nemakholi zami. Ntwana wena usaselapho kuloko emicondo lokho mara ngakutshela ukuthi lo mfado uyamati mose mina mase kufika tukwe calls mngani wami. Labafati ngilamajita lobonawo la pistol. Hayi mngani wami yekela kukhuluma into lo ngayadi nawo lo ngakayiboni mngani wami ngiyekela lo. Tosho njalo vele futhi. Bayenyalo senda njani ngalenza uyasigoloza mina ngabe ngiyophela le ndawo ngize ngikufonele size sibe la mina. Lo mfana uyangihlukubeda phela yatene ngitoze ngicharge yadesh mngani wami. Mina mara ungawari ngitokusita ngoba vele bengikhona la team mara lokunye wabona usotopesha matala. Wena ntwana yami wena uhlala ubalekela ama-fight wena kwendakalani kanti ngayo timbi leti soyatibalekela ke bafuna ube khona la ungabaleki ekuseni ntwana. Uyakhumbula last time ukuthi machuzo ayindani kuleti into tentokulwa le. Amare mngani wami lo wayendeka sekuna 2 years ago ukudlulile mina asisekho lapho 2026 nyalo into tshintshile amapoto covered nyalo. Akhumbula uthopele lapho machuzo ufuna kufana naye nawo. Wena ungitshela ngamachuzu lo wadlula 2 years ago nyalo kulesikhathi sanyalo sekunathi mina bude big yabona musi tindo ti right relax ntwana yami. Hayi ngasabi mfowethu mara mina ileletiya ngidingeni futhi. Yathi mngani wami mase kusho wena yabo sekude nami lengingakukhuluma. Yebo. Hayi baba ngitsheli la isikhoma lisana sinani kanti lisihamba nalomfana. Lapha phakathi yabona mngani wami kulesikhwama lapha kunemshini straight lo tonginika imali yabo ukuthi ngibe ngimachuzi nami ngivakale yabo. Ukukhomba lo mshini wami ungasabi kodwa mara isikhathi sesingakafiki. Baba maye uyathemba ngalento leyo. Relax ntwana yami. Yathi into tira.
ngibona abantu bangifaka isikelemile esebethi bazama abantu bafuna ungicika phasi ewe mdali qhubeka nawe ungiphephise nami ngizohlala kuwe mdali wami zonke inhlungu zami zake zangifundisa ukuthi nami ngisoja kumele ngiphande njenge-aw impilo ayikho lula la ngaphandle kunzima nawe qinisela mntakababa kuzolula twana yami Hola baba. twana yami singandlula phela nami ngala maphatshisi nami twana ngikuthola la kwendakalani linze bani Hayi mina ngithi hlalele mina. Ngihlela amaphontshisi nami ngifuna wena vele. twana uthi ufuna mina ufuna yini twana yami ukhala ngani tshela mina ngive sha Mina vele endlini bangikwatele mina bafuna le mali mina yale simthing le yami mina. Ungazi nawe mina ngafuna ikhendle sobudlapha mina yebo. twana mara wena mawutibuka sewungakhendla mina wena sobona ngathi ngisikorokoro mina ngidzinga kukhendla twana Amalume yami lena ungazi ufuna ekuchancike ngempama le 1 kuphume ematinyo mfana yebo. Okhenza mina yebo. Okhenza. Nawe dani mara mina. Ufuna kubonana mina wena. cabanga ukuthi ungathweka yami kumbe soyangikhohlwa Mina. soyangikhohlwa Mina. ngoba ngithi soyangikhohlwa na soyangikhohlwa twana yami relax ntwana mina yalo ngisabuka nenapho sigoloza ama-5 la serious odi twana yami imali yakho uyithola relax apholisa amaphaphu twana yami asante indoda yakho ngoba right Mina yabo nginankinga kanjani nje ngishona khona. Endlini nakhona bona umthito wami yakhala. Ifuka fiwa ngizoshona khona. Ngivelela nyalo manje safuna amabullet Bathi kuyangizobona khona. Ifuka winwa sonqoba khona. Yebo bebela kudubula noma ngikuphi mina. Ngoba ngive abantu sebakhuluma ngala kwasiyamo. ntwana leyo ibhambu yahlupha nanani yabo mina Phela mina ngidela kufa. Ngidela kufa. Mina ngidela kufa. Wena yabo mina bengicabanga namuhla yabo. Ngicela ukuthi kuleli mission ngiyangena mina kanti kanjani. Leli mission. Ngidela kufa. Mina ngidela kufa. Ngisaphela amakhiphu noma ngiqamluthukela ngamathi. Mfethu shayisana phela ngala ndaba mfethu. Asho ukuthi maye wena mfethu ngiphikelele kulo mfethu ngaya komuzwa ukuthi uthini yabo lo mfethu uqinile ukufuna blind mfethu mara singamdala mfethu. Mfethu ungasabi mfethu. Hayi mfethu asimbambe musimuve round around la kasi mfethu noma singathola intwana yakhe siyibambe wathi leyiwayo. Usho ukuthi mfethu. Hayi mfethu asimashe na kanjani. Awuyazi. Baba mayi kule out yakho manje. Hayi baba ngitse ifuneni le thola nitoni yabuya futhi nito ikutamini. Baba wena ngathi uneplug ke. Baba unenkinga yini ngaloko wena? Hayi bafethu senifuna kudalana phambi kwami manje. Etsa futhi sayikhona ngobantu ngishova sona. Hayi mfethu la kimi akehleli uyangazi ngidabha mina mfethu. Uma kanjani nje ngishona Ngomthinga emademo. Se Ifuka fiwa ngizoshona khona. ishaya lentwana manje. Bathi ngiyashona khona. Ifuka winwa sonqoba khona. Intoni buma. Phela mina ngidela kufa. Ijale. Ngidela kufa. Phela mina ngidela kufa. Ngidela kufa. Ngidela kufa. Mina ngidela kufa. Ngidela kufa. Phela mina ngidela kufa. Ngidela kufa. Ngidela kufa. Mina ngidela kufa.
cause ngisaphila I'ma keep moving luthuke ama teaspoon baba simi now ngoba kulukhuni I hope yangibona